chi i'n Oedfa fyw ar ran eglwys Ebeneser heddiw. Croeso mawr i aelodau Ebeneser i gyd sydd yn dilyn y ffrwd, ac hefyd i'n ffrindiau ni sydd yn ymuno ar hyd a lled Cymru a thu hwnt. Gobeithio byddwch chi'n mwynhau y gwasanaeth yma sydd ganddo ni. Os oes ganddoch chi Beibl wrth law, trowch at Salm 138, oherwydd mi fyddwn ni'n darllen y salm ac yn edrych ar adnodau cyntaf y salm honno yn nes ymlaen yn y gwasanaeth. Hyfryd iawn cael eich cwmni chi. Da ni gobeithio fod eich teuluodd i gyd yn iawn yn nghanol cyfnod yr ail don fawr o'r haint difaol yma sydd yn ein plith ni. Gawn ni air o Gweddi wrth gychwyn. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am gyfle newydd i daddoli fel hyn ar bore dydd Sul. A da ni gofyn am dyfendith ar yr eglwys Gristnogol ar hyd a lled y byd, yn chwiorydd am brodyr ni yn yr arglwydd Iesu yn ei amrywiol amgylchiadau. Fe byddiwn dros Gymru a thros y dystiolaeth Gristnogol ymhlith yn cenedl ni yn hunan, gan ofyn y bydd dysbryd glân di yn chwthu chwa o wynt adnewyddol i'n plith ni, bydd yn tanio yn haddoliad ni, bydd yn cadarnhau yn ffydd ni, ac a fydd hefyd yn miniogi yn tystiolaeth wrth gyhoeddi a rhannu y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. Ti'r data ni yn cartrefi, os da ni'n ista'n cael panad, os da ni'n gwisgo'n slipars, os da ni'n gwisgo'n sgidiau gorau arglwydd, da ni gyda'n gilydd ar y Sul yma yn dyfoliannu di, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ond da ni am wrando ar y gan gyntaf y bore yma, a chan arbennig ydy hon sydd wedi cael ei chyfansoddi yn ddiweddar gan Meilir Geraint, a da ni'n diolch iddo fo am ei waith yn ystod cyfnod yr haint yma yn paratoi deunydd newydd. Emyn ydy hwn sydd yn sôn am yr ysbryd glân a ddolwn. Dewn at adfyw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith, yn ein plith. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynaf ar dawdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda nerth clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenw anghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf a'i peidio, fy mywyd drwy fy nildio i'r bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân llenwa ni, gyda nerth clyw ein cryf, defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di.
llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni o ysbryd glân. Llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni gyda ddner clyw ein cri. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Ysbryd glân, llenwa ni gyda ddner clyw ein cri. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Diolch i Meilir am y gan. Mae'n rhaid i gofio bob amser a ddewid Iesu Grist bod yr ysbryd glân hefo ni drwy dreialon a phrofiadau bywyd. Ac nid yn unig hefo ni, ond yna ni hefyd fel dilynwyr yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r ysbryd glân yn goleuon meddyliau ni ddeall ac yn rhoi nerth i ni i allu dilyn yr arglwydd Iesu. I lyfr y salmau da ni yn troi ar gyfer y darlleniad y bore yma, Salm 138 a Tudur Jones sydd yn darllen y salm. Salm 138. Dwi'n diolch i ti o wilod calon ac yn canu mawl i ti o flaen y diwiau. Dwi'n ymgrymu gyfeiriad y deml sanctaeth ac yn moli dy enw am dy gariad a dy ffyddlondeb. Mae dy enw a dy ddewid di yn well na phopeth sy'n bod. Dyma fi'n galw a dyma ti'n ateb. Fy ysbrydoli a rhoi hyder i mi. Bydd brenhinoedd y byd i gyd yn diolch i ti o arglwydd, pan fyddan nhw'n clywed y cwbl rwy ti'n ei addo. Byddan nhw'n canu am weithredoedd yr arglwydd, mae dy ysblander di, arglwydd, mor fawr. Bod yr arglwydd mor fawr, mae'n gofalu am y gwylaidd, ac mae'n gwybod o bell am y balch. Pan dwi mewn trafferthion, rwyt yn fachub o amael y gelyn gwyllt. Ti'n estyn dy law gref i'm helpu. Bydd yr arglwydd yn talu nôl ar fy rhan ni. O arglwydd, mae dy heilioni yn ddiddiwedd. Paid troi cefn ar dy bobl, gwaith dy ddwylo. Da ni diolch i Tudur am y darlleniad yn y fan yna. Mi fyddwn ni'n edrych mewn eiliad ar adnodau cyntaf y salm. Dydy ddim y salm mwyaf cyfarwydd i ni, ond eto mae'n salm gyfoethog iawn. Da ni'n troi rwan at weddi. A gweddi ydy siarad hefo Duw. Ac eich annog chi i droi yn aml at yr arglwydd mewn gweddi. Does dim rhaid i weddi fod yn hir. I ddweud gwir, mae Iesu Grist yn condemnio pobl sydd yn amlhau geiriau ac yn gwneud gweddiau'n bethau hir iawn, neu'n enwedig yn gyhoeddus, gwers yn y fan yna i bregethwyr dros yr oesau. Ond gweddiwch bob dydd, gweddiwch yn fyr, rhowch saith weddi i'r arglwydd yn diolch iddo fo, neu'n cyflwyno y diwrnod, neu problem, neu person sydd ar eich meddwl chi, ac addolwch yr arglwydd mewn gweddi. Mae'r weddi hon yn cael ei offrymu gan Carys Mair, gweddiwn. Gweddiwn. O Dduw Dad, diolch i ti am y fraint o cael dod gert y ffrwd i mewn gweddi, fel plant i ti.
diolch i ti, trwy aberth Iesu ar y groes ein bod ni'n cael dod at y ti heb rwystyr, bod ni'n cael perthynas gyda ti, a bod hyn i gyd trwy dy ras di yn unig. Ac ein bod ni oll yn wasgar yn ein cartrefi ni, dyn ni'n dod gyda'n gilydd i gyd addoli fel un, mewn un ysbryd yn frodyr a chwiorydd ger dy fron di. Diolch i ti o Dad, am dy gariad di ac am dy ffyddlondeb, sydd yn hollol sicr. Yn guddio dros pob un teulu a pob unigolyn sydd yn gwylio ni'n gwrando. Yn guddio bod ti yn bendithio ni gyd. Arglwydd rwyt ti'n nabod ein anghenion ni yn well na dyn ni hyd yn oed yn gwybod ein hunain. Ac o Dad, fi'n gweddïo yn enwedig heddi dros y rai sydd yn galaru, y rai sydd wedi digaloni, y rai sydd wedi siomi, y rai sydd yn teimlo'n fregus neu yn unig neu ag ofyn. Arglwydd, dyn ni'n gwybod dy fod ti yn teyrnasu yr ansicrwydd. A fi'n gweddïo bod ti'n helpu ag yn arwain ni i allu cefnogi eraill sy'n teimlo'r ffordd yma, bod ni mewn amgylchiadau anodd i allu wneud hynny. Fi'n gweddïo dros waith yr eglwys bod ni yn dibynnu arna ti yn llwyr ac yn ifydd i ti ym mhob dim dyn ni'n wneud. A dwi'n gweddïo'r un peth amdano ni fel unigolion, i bod ni'n gallu dibynnu arna ti'n fwy a trystio yn y ti'n fwy, a byw bywydau sydd yn dy blesio di, ac addoli ti trwy ein bywydau ni. Arglwydd, diolch i ti am gymuned Ebeneser, ac fi'n gweddïo bendith dros y gwasanaeth hwn. Fi'n gweddïo bod ti yn agor calonnau a clustiau pob un ohono ni i glywed dy air, i glywed y gwirionedd ac yr hyn ti eisiau dysgu i ni. Ac Arglwydd, fi eisiau cyflwyno'n byd ni i ti hefyd. Dwi'n gweddïo dros y feirws hwn bod ti'n rhoi doethineb i arweinyddion y byd, bod ti'n rhoi tysturi i bobl i fod yn sensitif i eraill, a fi'n gweddïo bod ti'n rhoi amynedd i ni gyd. Fi'n gweddïo dros y brechlyn hwn hefyd, dyn ni'n diolch i ti gymaint bod gyda ni 2 brechlyn nawr ym Mhrydain. A dwi'n diolch am pob un yn y gwasanaeth iechyd a pob un sydd wedi gweithio i wneud gwaith ymchwil ag y gwyddonwyr tuag at y brechlyn hwn. Dwi'n gweddïo bod e'n cael ei rannu yn gyfiawn ac yn deg dros y byd i gyd, a bod dim un grŵp neu cymuned yn cael ei methu allan am unrhyw reswm. Ac Arglwydd, fi'n meddwl yn benodol am America hefyd ar ôl yr newyddion wythnos yma. Bod tensiwn ac bod ni wedi gweld trais, dwi'n gweddïo dy fod ti yn dod â heddwch i'r sefyllfa yna. Arglwydd, clyw ein gweddi ni, diolch i ti dy fod ti yn Dduw sydd yn gwrando ar ein gweddïau ni ac yn ateb ein gweddïau ni. Ni'n gweddïo hyn i gyd clod i ti ac yn enw Iesu Grist. Amen. Amen, a da ni'n diolch i Carys Mair am y weddi gyfoethog yna. Rwan ta, bore dydd Sul nesa, da ni'n mynd i wneud rhywbeth ychydig bach yn wahanol. I ddeud y gwir, nathon ni ddim meddwl gwneud unrhyw beth fel hyn tan i ni fod yn y sefyllfa hon. A sylweddoli fod ganddo ni'r technoleg i wneud o. Fyddwn ni'n cysylltu hefo eglwysi eraill ac hefo parchedig Iwan Llewlyn Jones, hen ffrind i mi. Nid ffrind hen gyda llaw, ond hen ffrind. Yn ystod yr wythnos ges i sgwrs hefo fo, a dyma ddywedwyd yn ystod y sgwrs. Braf cael dy gwmni di, Iwan, ar y fideo. O'n i'n meddwl sef o'n syniad i ni gael sgwrs bach cyn dydd Sul nesa. Byddwn ni'n addoli hefo'n gilydd. Pa eglwysi fydd yn ymuno acw hefo ni?
Wel, gais dyn croeso i'ch dita ac eglwys Ebeneser hefyd, Alun. Diolch yn fawr i ti. Da ni'n gyfuniad o sawl eglwys dweud y gwir yn y gwasanaethau Zoom yma. Dwi cyfrio dop ym mhen rwan, felly fyswn i'n dweud 6, 7, 8 o eglwysi llynde. Sydd wedi cael gwahoddiad, ydy bob un ddim yn dod, ond mae yna gynrychiolaeth 10 iawn o bron bob un ohonyn nhw. Ond falle fyswn i'n 10 i ddeud bod y mwyafrif yn dod o griciaeth felly. Da iawn, da iawn. Enwad eglwysi gyd er mwyn i bobl Ebeneser wybod lle'n union wyt ti? Waw, ia. Ond os well mi ddeud bod gennau 2 gylch, de? Ia. Sa'n haws i mi reo fel yna. Dwi'n cyfuno 2 eglwys yn Nghiciaeth, yr eglwys Presbyteraidd a'r eglwys Annibynnol, Capel y Traeth a Jerusalem, da ni'n cyd-addoli pan fyddwn ni yn y capeli, felly yng Nghapel y Traeth. Yna i Borthmadog, mae Salem ym Mhorthmadog, mae Bethel yn Borthygest eto ynghylch Porthmadog, ac mae Siloam ym Morfa Bychan eto ynghylch Porthmadog, ac yna, rhai blynyddoedd yn ôl, mi gymryd i bedair o fy hen neu cyn eglwysi chi yn Sir Eirionydd at yr hyn sydd gen i'n barod. A mae Libanus, Ganllwyd, Rhydymain, Brythdir a Tabor, dyna'r 4. Felly, dwi'n iawn i ddweud bod yna 8 eglwys yma. Wyt, o'ch di sy'n gwybod well na fi. Ysdim edrych ar gorff bod fi hyd. Agus fel ti'n gwybod, dim ond un eglwys sydd gen i'n y ddinas y fama, Ebeneser. Ac i esbonio i bawb sydd yn gwrando, mae Iwan a fi'n nabod yn gilydd bron i 20 mlynedd erbyn hyn. Agos iawn. Cyfarfod yng Ngholeg Bala-Bangor, o'n i'n cychwyn yn 1980, ac oedd ti'n cychwyn 2 flynedd wedyn? Ia, neu 2 wedyn, ond ni'n gwneud rhyw flwyddyn ar chwal, felly allan cyn dod i'r coleg, felly. A wedyn, da ni wedi bod efo'n gilydd. Ac os ga i ddeud un peth, Alun? Ia. Mi nes i ddeud wrth aelodau'r ofalaeth yma, sy'n dwytha wrth hysbysebu'r Oedfa yma. Mae yna un adnod y medra i ddefnyddio amdana chdi. Arcian mawr. Oes. Ar y teg i chdi. Mae mwy nag un ystyr dydd y gweithio chdi. Ia, dwi'n mewn dychryn ag ofn yma, be di'r adnod? Mi ddefnyddiau'r adnod yma. Da was, da a ffyddlon. Diolch yn fawr i ti. Chwarae teg i chdi. Peth cyntaf, peth bwysicaf dwi'n dweud, bod ti wedi bod yn was, ffyddlon i'r Arglwydd am faint o flynyddoedd, dwi'n yn cofio rhywbeth tebyg i mi. Yn Wrecsam ag yng Nghaerdydd, ac yn brif olygydd tyst, cylchgrawn yr Annibynwyr. Ond hefyd, nac i, oedd fi sy'n ddechrau, 8 mlynedd ar 20 yn ôl, Gwyddoch chdi'n was priodas i mi. Wan, dyddiad da pan oedden ni'n ifanc. Yn Olgella de oedd hynny? Ia, yng Nghapel Jiwda Dolgella. Jiwda Dolgella, sydd bellach wedi gau gweithio'r modd, felly. Gweithio'r modd. Diolch i ti, Iwan. Fydd hi'n braf cael addoli efo chi dy Sul. Ond eisiau just gofyn un cwestiwn i ti rwan wrth i ni gloi. Da ni wedi bod trwy gyfnod yr haint mae rwan, ac o'n i'n meddwl, di'r Arglwydd wedi dysgu rhywbeth arbennig i ti yn ystod yr 10 mis dwytha? Ar ei ben fyswn i'n dweud i bod o yn enwedig wrth baratoi ar gyfer gwasanaethau. Hynny yw, maen nhw o raid, pan da ni'n greu nhw ar Zoom fel hyn, maen nhw'n gorfod bod yn fyr. Dwi wedi gorfod dysgu bod yn fyr, eithriadol. A mae honno'n dasg, dydi. Dwi wedi dysgu hynny. Dwi wedi dysgu yn y 10 mis dwytha yma, rhywbeth na ddysgu si rioed ma'n o'r blaen, dall dipyn go lew am dechnoleg. A fyswn i'n dweud, ia, diw sydd ti cefn i hynny felly, de. Yn helpu ni mlaen i'r cyfeiriad yna fel eglwysi, dyd y gwir. A hefyd, dwi wedi gweld gwerth go iawn. Mae'n beth mawr i ddweud bod pandemig ydy'n gyrru ni'r cyfeiriad yma, ond mae wedi gwneud. Yn yr ystyr yna, mae Duw wedi defnyddio ambell i sefyllfa i werthfawrogi'n gilydd fel pobl, llynde, ac i werthfawrogi'n gilydd fel aelodau o Eglwys Iesu Grist yn gyffredinol. Ac, os ga i ddweud,
bod ni'n ffrindiau ers blynyddoedd. Ond fyswn i'n deud, dwi'n iawn i ddeud, da ni wedi siarad mwy yn ystod y flwyddyn diwethaf. Llawer iawn mwy bod wedi dyfnhau cyfeillgarwch fel chi. Do, ebos, na goni bai. A mae hynny wedi bod yn werthfawr i fi o ran bod y ddau ohona ni radda wedi bod yn yr un cwch. Da ni wedi gallu trafod pethau, trafod rhwystredigaethau, trafod posibiliadau hefo'n gilydd, a mae hynny wedi bod yn adeiladol. Ac os ydw i yn meddwl be dwi wedi ddysgu, ar un llaw, da ni wedi dysgu bod ni'n gallu bod yn eglwys Iesu Grist mewn ffordd wahanol drwy'r cyfryngau yma. A'r ail beth ydy, byddwn ni wirioneddol yn gwerthfawrogi cymdeithas wyneb yn wyneb go iawn hefo pobl o hyn ymlaen, heb gymryd gwasanaeth ar y sul neu gyfarfod yn ystod yr wythnos yn ganiataol. Cos mae rhywbeth special pobl Iesu Grist yn dod at ei gilydd yn enw'r Iesu addoli a'i wasanaethu. Yn union. Fysa ti'n cytuno efo'r gosodiad hynny yw, fyswn i'n sicr efo, hynny yw mae bywyd yn rhy fyrdd, ti'n bod? Ynddo? Mae bod y flwyddyn yma di dysgu hynny mewn mwy nag un ystyr. Bywyd un sydd fel glas welltyn. Yn hollol, ynddo? Ond gair ein diwn i esaid byth. Amen. Ar y ddewchog, da ni'n edrych ymlaen, felly. Gwahodd cynulleidfa Ebeneser i glicio ar y Zoom, y link fydd yn mynd allan yn yr e-bost ac yn y llusen bach yr wythnos yma. Ac fel bod ni'n gallu ymuno hefo'n ffrindiau ni yng Nghricies a Salem a tu hwnt. Ac edrych ymlaen i gael dy gwmni di. Edrych ymlaen i gael eich gwmni chi thang Nghaerdydd hefyd. Diolch ti Alun. Diolch fawr Iwan, hwyl i ti Iwan. Felly, da ni yn edrych ymlaen yn fawr iawn ar gyfer bore dydd Sul nesaf. Pryd y byddwn ni yn ymuno ar Zoom efo Tabernacl Cricedd, Salem, Porthmadog ac hefyd Rhyd y Maen wrth ymyl Dolgella. Gwych iawn, a diolch i Iwan am y gwahoddiad ac am wneud y sgwrs yna hefo fi. Rwan ta, da ni am droi at Salm 138 ac tair Duw yn y fan yma ac yn mynd i ystyried y dair adnod cyntaf. Dafydd, y brenin Dafydd, ysgrifennodd y salm hon. Fo ysgrifennodd lot fawr o lyfr y salmau, ond nid y cwbl ohonyn nhw. A mi oedd Dafydd, y brenin Dafydd, yn ail brenin ar Israel ac yn byw tua 1000 o flynyddoedd cyn geni yr arglwydd Iesu Grist. A na i ddarllen y tair adnod gyntaf i chi. Dwi'n darllen yn y fan yma o'r Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig. Clodforad di am holl galon, canafawl i ti yn mwydd diwiau. Ymgrymaf tuag at dy deml sanctaidd, a chlodforaf dy enw am dy gariad a ffyddlondeb. Oherwydd dyrchefais denw a thair uwchlaw popeth. Anelwais arnat a tebais fi, a chynnyddais fy nerth yno. O'n i wedi meddwl siarad am y salm gyfan, ond unwaith eith i ati baratoi, sylweddoli na fysa ni yn cael cinio dy Sul swn i'n mynd trwy y cyfan. Felly edrych yn sydyn iawn ar y dair adnod gyntaf o'r salm. A mae llyfr y salmau yn lyfr mor gyfoethog. Mae o fel chwaral da ni'n gallu mynd i gloddio ynddi. Ac yn y chwaral honno mae yna fwynau gwerthfawr, aur ac arian a perlau sydd yn cyfoethogi yn deall ni o Dduw a sydd yn drysorau ar gyfer yn ffydd. Ac felly da ni'n cloddio yn y dair adnod gyntaf o Salm 138. Ac yn y salm hon mae Dafydd yn diolch i Dduw ac mae o yn addoli Duw. Ac mae'n agor y salm yn ddiwiog iawn gan ddweud yn Beibl.net, dwi'n diolch i ti o waelod calon ac yn canu mawl i ti o flaen y diwiau. Dwi'n dy glodfori di am holl galon, canafawl i ti yn mwydd yr holl diwiau Beibl Cymraeg Newydd. A mae Dafydd yn syth yn mynegu addoliad personol i Dduw.
mwydd y diwia eraill. A mae'n gwneud hynny o waelod i galon, o grombil i enaid. A mae eisiau dweud nad ryw addoliad arwynebol, defodol, ffurfiol, unffurf ydy hwn. Ond wrth iddo fo feddwl am Dduw, mae mawl yn cronni yn ei enaid. A mae meddwl am Dduw yn peri llawenydd dwfn yn ei galon. Mae'n deud am holl galon yn dydi. Ac yn y Beibl mae calon yn golygu y person cyfan, y person yn ei gyfanrwydd, meddwl, corff, enaid, y cwbl sydd yno, bob dim. A mae Dafydd yn dweud Arglwydd, dwi'n addoli di hefo'r cwbl yr ydw i. Mae yna emynaw ymgysecriad sydd yn mynegu hwn yn y llyfrau emynaw ni fel cymer Arglwydd feinios i, i'w chysegru oll i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo dy glod. Neu yr emyn gyfarwydd hwn i ti dymunwn fyw o Iesu da. Ar lwybrau esmwyth oes dan heilwen ha. Neu os dawr niwl i guddio'r wybren las, na ad i'm hofnau atal gwaith dy ras. Lle mae'r crediniwr yn deud wrth yr Arglwydd, dwi eisiau mywyd cyfan i fod yn oedfa o addoliad i ti. Ac hefyd, y dyla meddwl am Dduw a'i natur a'i rinwedda yn gwefreiddio ni. Nid yn gadael ni yn llonydd ac yn llesg. Ac yma mae Dafydd yn canu mawl i Dduw o flaen y diwiau. Ger bron ei lunod y cenhedloedd eraill. Ac wrth dweud hyn, nid cydnabod mae o fod y diwia eraill yn dilys. Ond dweud mae o, yng nghanol yr eilunod mae gyd, dim ond un Duw sydd yn heiddi yn haddoliad a'n hymlyniad, sef Yahweh, Duw Israel, creuwr y byd. Un Duw sydd. Mae yna rei pobl yn dweud y dyddiau yma bod pob crefydd yn arwain at Dduw. Diolch bwys pa grefydd ydych chi'n ei ddilyn. Ond nid dyna di dysgeidiaeth y Beibl. Mae'r Beibl drwyddo draw yn dweud mae un Duw sydd a dim ond un ffordd sydd at Dduw, sef trwy yr Arglwydd Iesu Grist. Ac felly, mae rhaid i ni ofyn, ydym ni'n cymryd safbwyntiau y byd yma o mae bob crefydd yn arwain at Dduw. Ynta ydym ni'n cymryd arweiniad y Beibl sydd yn dweud fod Iesu Grist yn unigryw ymhlith pobl y byd a fod Cristnogaeth yn unigryw ac yn unig ffordd at Dduw y Tad. Chyfo, os na fydda hynny'n wir, mi fysa Dafydd wedi deud, o dwi'n addoli diwia yr eilunod hefyd. Ond mae'r Hen Testament yn ei grynswth yn frwydr lle mae Duw, Yahweh, yn trio cadw i bobl yn ffyddlon iddo fo, heb lithro i dderbyn eilunod eraill. Petas a hynny'n wir, mi fysa Iesu Grist wedi cydnabod diwia Rhufain, wedi cydnabod diwia Groeg. Ond oedd o ddim yn gwneud hynny. Mi fysa Paul wedi gwneud yr un modd. Dydy'r Beibl ddim yn sôn am aml diwiaeth nac aml ffordd. Mae o'n sôn am un Duw, y gwir a bywiol Dduw, tad mab ac ysbryd glân, ac un ffordd ato fo yn yr Arglwydd Iesu. Ac wrth sôn am addoliad, yn yr adnodau yma mae Dafydd yn rhoi 3 rheswm pam i fod o yn addoli Duw. Reswm cynta, o neu sôn am y 3, jyst mewn brawddeg, yn gynta mae o'n sôn i fod o'n addoli Duw oherwydd sydyn ydy Duw. Yn ail mae o'n addoli Duw oherwydd i fod o wedi datguddio ei hun. Ac yna'n drydydd mae o'n addoli Duw oherwydd be mae Duw wedi ei wneud. Dewch chi edrych ar yr un cynta, mae Dafydd yn dweud i fod o'n addoli Duw oherwydd beth ydy natur Duw, sut un ydy Duw. Ac meddaf o'n yr ail adnod, dwi'n ymgrymu i gyfeiriad dy deml sanctaidd ac yn moli dy enw am dy gariad a dy ffyddlondeb. Nes ymlaen, y deml oedd canolfan addoli pobl Dduw.
Ac felly mae'r deml yn symbol o bresenoldeb Duw hefo'i bobl. A mae Dafydd yn y fan yma'n cydnabod hynny. Ond mae o hefyd, wrth feddwl am Dduw, yn sylweddoli i fod o yn llawn cariad a ffyddlondeb. Mi oedd o wedi profi cariad Duw yn ystod i fywyd, wedi profi i faddeuant tuag ato fo. Mi oedd o hefyd wedi profi yn bersonol ffyddlondeb yr arglwydd, ac hefyd ffyddlondeb Duw i genedl Israel drwy'r canrifoedd. Yn addo ac yn cyflawni addewidion, yn bwydo, yn diodi ac yn nerthu cenedl Israel. Ac fod y genedl yn anffyddlon ac yn wrthryfelgar, mi oedd Duw yn dal ati addewidion ac yn cadw'r ffyddlon i'r bobl. Ac os oedd Dafydd yn gallu profi hynny, wyt ti'n llawn cariad a ffyddlondeb, meddafon y Salm. Faint mwy y dylen ni allu tystio a phrofi hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd yn Iesu Grist, da ni wirioneddol wedi gweld a phrofi cariad Duw tuag ato ni. A da ni wedi profi pa mor ffyddlon ydy'r arglwydd tuag ati bobl drwy'r cenedlaethau. Yr adnod gyfarwydd yn canys felly y carodd Duw y byd. Dyma'r mynegiant mawr o gariad Duw. Canys felly y carodd Duw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo'n ddoer, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Mae Duw yn gariad, mae Duw yn caru ni yn ddir amod yn yr arglwydd Iesu. Ac hefyd, da ni'n gweld a phrofi ei ffyddlondeb. Mae o'n ffyddlon i'r addewidion mae o wedi gwneud drwy y proffwydi a drwy yr arglwydd Iesu, ac wedi gwireddu hynny yn Iesu Grist. A mae o'n ffyddlon i'r eglwys Gristnogol ac i'w bobl drwy'r canrifoedd. A heddiw, da ni'n gallu tystio i'r ffaith yn bod ni'n profi ffyddlondeb Duw. Trwy'n bywydau ni, yma'n nerthu ac yn cynnal. A mae Dafydd yn meddwl am gariad a ffyddlondeb Duw, natur Duw, a mae hynny'n rhoi addoliad dwfn yn ei galon. Mae'n addoli Duw oherwydd sut ydy Duw. Wedyn, yr ail beth, yr ail reswm bod Dafydd yn addoli Duw, ydy oherwydd ei air. Ac mae'n dweud yn y fan yma, mae denw a daddewid di yn well na phopeth sy'n bod Beibl.net, Beibl Cymraeg Newydd, oherwydd dyrchefais denw a thair i'w chlaw popeth. Mae o'n addoli Duw oherwydd ei air, oherwydd fod Duw yn datguddio ei hun trwy ei air. Yn yr Hen Testament, mi oedd o'n gwneud hynny drwy Moses a'r proffwydi, oedd yn rhoi ei air i neges, i newyddion, i genadwri, i broffwydi, Jeremia, Eseia, Ezekiel ac yn y blaen, ac yn datguddio ei feddwl i bobl Israel. Ac yna, yn yr arglwydd Iesu, sydd yn air Duw, mae o unwaith eto yn cyflwyno ei feddwl a'i newyddion da, a'i faddeuant, a'i ras, a'i neges i ni yn Iesu Grist. Mae yn Iesu, mae Duw wedi gwneud i feddwl a'i ewyllus yn glir iawn i ni fel dynoliaeth. A mae hynny yn destun mawl. Wrth feddwl am Iesu, a'r hyn da ni'n weld o natur Duw yn Iesu, da ni am addoli yr arglwydd. A dyma pan bod Iesu Grist mor bwysig i ni. Oherwydd wrth weld Iesu, da ni'n gweld Duw. Wrth gwrando'r eiriau Iesu, da ni'n gwrando ar eiriau Duw. A phwyslais y ffydd Gristnogol ydy fod Duw yn datguddio ei hun yn ei ras, yn hytrach na bod ni'n ffeindio Duw, yn bod ni'n mynd ar ryw bererindod ysbrydol ac yn canfod Duw mewn rhyw ddirgelwch neu mewn rhyw wybodaeth arbennig. Bod Duw wedi sylweddoli yn tywyllwch a'n angen a'n diffyg gallu ni
ac wedi dweud, dyma ni, un fel hyn ydw i yn yr arglwydd Iesu. Dwi eisiau i chi yn adnabod i, a dwi eisiau i chi yn ngharu fi. Ac felly, yn Iesu bod Duw yn agor i galon, fel yn bod ni yn gweld sut un ydy Duw. Dach chi bod, mewn gwirionedd, da ni mewn cyflwr o ddallineb, fel nad ydyn ni'n gallu gweld Duw ohona ni'n hunain. Da ni yn aml iawn ddim isio gweld Duw, di pobl ddim isio ffydd na gelfennau ysbrydol yn y bywydau. Ond mae Duw yn datguddio ei hun drwy waith yr ysbryd glân hefyd, yn esbonio ei hun. Ac oherwydd hyn, mae Dafydd yn addoli. Ydyn y trydydd rheswm, a'r rheswm ola mae Dafydd yn ei roi yn yr adnodau yma, pam i fod o yn addoli Duw, ydy oherwydd yr hyn mae Duw yn ei wneud. Gwrandwch ar y geiriau yn adnod 3. Dyma fi'n galw, a dyma ti'n ateb. Fy ysbrydoli a rhoi hyder i mi. Pan oedd Dafydd mewn angen ac mewn cyfyngder, mi oedd Duw wedi ateb i gri. Mi oedd Duw wedi rhoi help iddo fo ac wedi rhoi nerth ysbrydol iddo fo. A mae'n meddwl am y modd mae Duw wedi gweithredu ym mywyd yr eglwys ac ym mywyd Cristnogion yn ein hannog ni i addoli Duw. Mae clywed gair o dystiolaeth gan Gristnogion, lle maen nhw'n sôn am ei bywyd, sut oedden nhw wedi dod i gredu, be mae Duw wedi wneud yn ei profiadau ac yn ei teuluoedd nhw, yn periaddoliad yn calonna ni, oherwydd i fod o'n dystiolaeth o'r modd yma Duw yn gweithio ac yn gweithredu. A phan da ni'n edrych yn ôl ar yn bywydau ni yn hunan, da ni'n gallu gweld sut mae Duw wedi bod ar waith yn caru, yn dysgu, yn disgyblu, yn maddau ni drwy yr arglwydd Iesu yn ei ras. Sut mae'r ysbryd glân wedi'n helpu ni pan ddaru ni syrthio a nerthu ni pan oedden ni'n drist ac yn wan. A pan da ni'n meddwl am weithredoedd Duw yn y Beibl efo cenedl Israel drwy'r arglwydd Iesu, mae'r addoliad yn cronni yn calonna. Ac wrth i ni fyw yn y cyfnod ansicr yma, mae yna gymaint o bethau ansicr yn digwydd. Mae systema gwleidyddol y byd yn gwegian. Dyda ni ddim yn gwybod yn sicr beth sy'n mynd i ddigwydd yn gwledydd Prydain yn sgil gadael Ewrop. Be fydd yn dod i'n cwmni ac i'n busnesau ac i'n plant ni. Da ni'n gweld arweinyddion gwleidyddol yn methu ymdopi hefo pethau. Da ni'n meddwl am yr hyn ddigwyddodd yn Washington yn yr Unol Daleithiau dydd Mercher dwytha. Pethau na fydda ni'n credu y bydda nhw'n digwydd. Mae'r byd yn sigledig, mae'r economi yn sigledig, mae gwleidyddiaeth yn sigledig. Ond mae'n dda gwybod bod yna rhywbeth y gallwn ni dibynnu arno fo. Yn bod ni gallu dibynnu ar Dduw sydd yn ffyddlon, sydd yn llawn cariad, sydd yn ddi-gyfnewid. Emyn sydd wedi bod yn dod i'n meddwl i'n aml wythnosau dwytha yma ydi emyn gan J.J. Williams. Dydy o ddim yn canu'n ffydd, oedd o'n yr hen ganiadydd. J.J. Williams wedi cael ei facu yn y de yma yn Aberpennar, ac yna mi oedd y teulu yn aelodau yn y tabernacl Ynys y Bwl. Fe weithiodd yn y Pwll Glo pan o fachgen ifanc, ond yna ddoth o yma i'r brifysgol yng Nghaerdydd ac i goleg yr annibynwyr yn Aberhonddu. Fe oedd o'n weinidog yn Rhymni, fe oedd o'n weinidog yn pentre, seilo pentre Rhondda, a dwi'n siŵr bod Peter Spriggs wedi clywed ei fam Gwenda yn sôn am J.J. Williams, ac orffan i weinidogaeth yn Tabernacl Treforys, ac yn y fan honno mae J.J. Williams wedi gladdu. A dyma'r pennill i chi o'i emyn. Derfydd holl deyrnasoedd deia, antil llawr o un i un, ond ar ludw ei hadfeilion, saif dy deyrnas di dy hun,
Arglwydd cu caffer ni oddi mewn i'th deyrnas di. A mae hynny wedi cael ei brofi'n do. Mae teyrnasoedd gwleidyddol y byd yma yn mynd ac yn dod, yn codi ac yn syrthio. Ond mae yna un deyrnas sydd wedi parhau trwy y milenia. Teyrnas Dduw, teyrnas yr Arglwydd Iesu. Ac o fewn i honno, da ni'n profi cariad a ffyddlondeb di-fesur. Lle allwn ni droi mewn gwirionedd am gysur a sicrwydd sydd yn tawelu'n calonna dros drom a sefydliadau, theyrnasoedd a systemau gwleidyddol y byd hwn, fel mae hanes dynoliaeth yn ei ddangos. Os ydym ni am gael sicrwydd yn y calonna heddiw yn yr Oedfa hon, does ond un lle i droi. A'r lle hwnnw ydy at y Dduw tragwyddol a ffyddlon trwy Iesu Grist. Pwyso'r Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysa i gyd. Ac ar ei ben y bor goron. Amen. Cyn i ni ddeud y fendith hefo'n gilydd, coeddiadau bach. Hanner awr wedyn 10 mae Ysgol Sul yn cyfarfod ar Zoom, a da ni'n edrych ymlaen i hel y plant at ei gilydd unwaith eto ddechrau'r flwyddyn. Hanner awr wedi 7 mae Angor Grange yn cynnal cwr Gweddi, a mae'r dolen ar gael gan Gwilym Jeffs. Felly, hyfryd cael eich cwmni chi heddiw yma, a da ni'n gweddio byddwch chi'n cael wythnos y dda a bendithiol beth bynnag fydd yn digwydd yn ystod yr wythnos hon. Gadwch chi ni ddeud y gras hefo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.